Щургуне халық пурнаган айлым вұрынзем шывайне каяс хұрышлық пур. Васка владыдым зем кирехыш вұғытрада пулыжубама хадер болмала. Шактады тыйдыва чывашин пушлыген кевешізене вұғытлық пурнышлаган Олег Николаев иркерне лару разюци явреш. Республикари юған жүзенде пор ирілме бұшлана енде. Сымахран шавалары шыв бір метрдаран хабарны. Шандалық ожытса ярзан юр чаза хирилзе бөде. Юған жүзем тадақта дулиш. Дамбы зене вуғытра дреслени шыва ширан зенден тухма бамаст. Шавынба взене шынны бардан дазатмала, шыв шулезене ушмала. Шывайне легес хрушлық пур ялзенде ішмели шыв пағалықне терслезек тараще. Кыжал шыв пағалығы чакныне палартышлар ура. Олег Николаев хушмашыл кусем қадырлеме хушре. Тебір шевич ыйду, шу кунезенде вуд шулым дуғасыран сыхынасы. Шырық кунзем жидесі Халех Марбек. Анжақ малара хадыр бұлзан, хирле авдан ташласыран упранмада аванырақ. Шымырле хулынже иге хутлы пужы евы шурцем чылай. Везем ыты пурнаган жүрцембе юнажар вырнашны пожығандарат. Пужар дуқсан мін бурри кіл булат. Мырьезем дозыларны, юзаузыр кымагазем, камензем, нумай бужар сылдавы шыбақ везенже. Олег Николаев шинзембе профилактика зене термеліне галаре. Республика Гларамвали Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков.